subota 20. to jest 18. jun, tačno je 7:15. Rešio sam danas iz Leštana da odem do Fruške gore. Svi spavaju, sve je mirno, vikend je, uslovi su idealni. Ja se sada nalazim, prolazim prečicom jednom kojom ću izbiti na Kaluđericu lakše da sačuvam što više snage bude mogo. Evo me prolazi kroz Kaluđericu, još malo pa ću izaći na Smederevski put. Evo me na Smederevskom putu kod malog mokrog luga. Trebalo mi još 43 minuta malim uličicama kroz Kaluđericu iz Leštana da se kapam. Odavde idem u mali odmor, spust. Gotovo skroz dole do različitih tunela ili ne znam kuda će me odleti ova navigacija. Koristim maps.me da ćemo vidjeti sve u svemu. Super je put, čeka me malo niz brvice na odmorim. Možda me čujete, možda me ne čujete zbog ovog vetra, ali generalno to je to. Živjeli. Prolazim Lion, evo trenutno sam na sat vremena, tačno sat vremena od kad sam izašao iz kuće. I evo to je to, znači sporednim putem, paralelno sa Smederevcem, kroz sat vremena apsolutno normalnom vožnjom možete doći do, može se reći, maltene i Đera pijaca. Kada biste držali malo jači tempo, to bi bilo još brže. Prolazim Đeran pijacu, spuštam se ka crkvi Svetog Marka, dole ka Trgu Republike. Vožnja je odlična, put nema potrebe ni otpisivati. Za sad je sve super, trenutno sam na 13. od ukupno 111 ili 112 km koje planiram danas da pređem. I kako ovdje saobraćaj malo gušći, ali kada se radi grad je. Evo prelazim Brankov most. Do sada nisam išao, imaju, kažu, ima biciklistička staza s ovoj desne strane, ima staza za pešake, ali nisam nešto presrećen. Evo moj amortizer. Tako da sad sam na svom 17. km od starta, putujem sve ukupno sat i 15 minuta, to je sat i 11 minuta. I tako, sve je u redu. I ja, kakva li je tek kad ne bi bilo biciklističke staze. Evo me trenutno prolazim kroz Zemun, kroz Gravnu ulicu. Ovo je sad 20 km prilaz. Za sad je sve u redu, saobraćaj u gradu malo je jači nego ovako u prigradskom delu. Što je bilo, ali za sad je sve u redu. Gledam se gore, mislim da vodim na Batajnički drum, nisam nešto mnogo studirao. Sve u redu, idem sat i pol vremena, 20 još malo, da ću sesti napraviti malo. Evo, trenutno sam na Batajničkom drumu.
Prolazim pored ovih fabrika silnih, levo, desno. Šta su već? Neke proizvodnje. Trenutno vozim neki 40 km od kad sam pošao. Nije da je opušteno, ali može se. Zamišljao sam nekako ravniji ovaj baterički drum. Idem nekih 20-ak, 15, 20, pa 25 na sat, tako, ali generalno je dobro sve. Pravac vidim ispred sebe, imam i retrovizor na bicikli, tako da sam bezbedan. Na glavi je kapak, iza mene je saobraćaj. Sve u svemu nije loše. Evo me, sada skrećem sa Batajničkog druma. Idem ka Novim Banovcima, desno kod crkve i Surčina. Moram da se ispravim u odnosu na prošli put, 13,5, to jest sada prelazim 34 km, znači za 34 km od Leštana dolazi se do skretanja za Nove Banovce. Kaži mi da si u Vojvodini, a nemoj da mi kažeš da si u Vojvodini. Stvarno sam u Vojvodini. Trebalo bi da sam na nekom približno 40 km sad ovdje, evo nalazim se kod znaka Stari Banovci, nastavit ću kasnije onim putem. Na Fruškoj gori ostalo je negdje još oko 70 km, ali ću morati da stanem i da iskoristim ovaj makronutritivni ambis koji sam spremio kod kuće za usput, pošto sam prošli put napravio glupost kad sam išao na Kosmaj i na kraju sam ceo put odradio na bonžiti i na nekom voću usput. Tako da sad ću jesti i nastavljam dalje. A few moments later. Kad dođeš u situaciju da ti pukne guma na 50 km od kuće i 70 km od cilja. Kažu za 2 km ima ovdje vulkanizer jedan koji bi to mogao da reši, sad ćemo da vidimo. 2 km guranja, sastavni deo posla. Hoću samo da vam se javim, evo završio sam kod majstoriće i krenuo sam dalje. Pričao sam tu sa ljudima i sa njim i sa ljudima pored, objasnili su mi put, mislim da ću i bez te navigacije moći sad da stignem. Kažu da nije strašno, nije puno ostalo, kolima bi trebalo 20 minuta, znači ja bi trebalo za nekih sat i nešto da stignem biciklom, zavisi koliko budem. Mnogo je ravniji put od deonica koje sam do sada vozio. Tako da nadam se da će biti ok, evo. Krenuo sam, guma je sređena. Idemo dalje. Mala digresija na cijelu priču. Što dublje ulaziš u Vojvodinu, to su
lubenice jeftinije zbog 5 dinara. Sad smo došli na 75. Pitam se šta će biti tamo kod Slankavina. Izašao sam iz Surduka. Idem sada ka Slankavenu. Stvarno živancija, šteta što nemamo više vremena ovako češće da se čovjek opusti. To su kilometri, to nije. Ako se ne varam, ja sam sada u Krčedinu. Po nekoj navigaciji bi trebalo da kaže da mi je ostalo 20 kilometara još. Što mu dođe ako ovako malo lošiji put nas malo jače od 1 sata. I dalje su oko mene, ovo je neverovatno koliko Vojvodina ima prostranstvo posađeno po žitaricama, pod svim, pod svačim. Milina. Nadam se da sam za 1 sat vremena tu, mislim da neću imati mnogo vremena da sedim, ali da obiđem par mjesta, da uslikam par slika, pa da se vraćam za Beograd, bit će kasno. A pre ulaska u Bešku sam video znak na kome piše 5 km do nacionalnog parka Fruška Gora, što znači da sam blizu, što znači da sam prešao 70 i kusur kilometara verovatno do sada. Nemam slobodnu ruku da proverim. Svakako ulazim sad u urbano, malo se saobraćaj povećao. Evo kako to otprilike izgleda. Sad kreću neke fabrike, radnje, šta su. Ja ulazim u naseljeno mjesto. Valjalo bi mi da nađem neku hladnu vodu. I to je to. Uspeo. Još malo.
hoću da se javim još jednom dok je baterija u životu, pošto mi je prazna i baterija na kameri, da je ona baza što puni. Uspeo sam, prošao sam nekih, ja mislim da je bilo oko 100 kilometara do ovog Fruške gore. Došao sam, nisam mogao cijelo deo da prođem gore sam zato što su neki radovi u toku i kopane su ulice, a ja sam s ovim gradskim biciklom pa gume nisu baš i onako jedna pukla već usput ovdje, samo mi je falilo da opravljam i drugu. Tako da nisam išao, stao sam, došao sam znači, do uspona gore, znači do onog plaže, jezera, pa sam počeo drugom stazom sam probao da prođem, međutim nisam niti uspio i rešio sam da se vratim. Jednom ako budem imao vremena, autom ću to da odradim, lepo i kako treba. Tako da znate, uspeo sam,